Zanlam ih khatlam media pawl ih catarmi kan rak hmu cio ko ding. October ni 15 sun ih an rak catarmi pawl ziangmi thu si ti le Falam ralhrang kempi, SAC kempi, Chin Brotherhood ih hohanak in a liamcia kum ah maw, a liamcia kum October thla ah khan thawk in khati khan ralhrang pawl do cimit dingah le Falampi ralhrang kut sung ihsin luat zalen dingah laksuak a si. Cumi ṭum ih Chin Brotherhood pawlkom dangdang hriamhrei kai pawl in an rak kaihmi ralhrang pawl mi ziangmawzat tam zet an rak um ih, nufa rual in seh, innsang rual in siseh, ralhrang tampi lenlen kai maw, hriamhrei kai theimi, ral a domi maw, meithal a kah theimi minung tampi an rak kai ih, cumi pawl kha hmunkhat ah ret kha remcang lo ruangah rili kem ah ret a si. CNO CNF in rili kem khalah mi ziangmawzat an ret. Ziangahtile rawl an pek ṭul, ral kaihmi nana cu thawng tla maw an thlak ding ih, silolen hna hrang maw, hnaṭuan khung, hnaṭuan har deuhmi pawl tla maw an fial ding. Cumi pawl kha CNA, CNF in rinlopi in rili kem kha an vun nor tikah, cumi ah kanmah kan nung hmaisa kan rak sim vekin CNDF kanmah ralkap, Falam mipi ralkap pawl mi ziangmawzat maw tla an kah ngahmi, an kai ngahmi a um. Cule nunnak him duh ah Mizoram lamah tipi maw, tipi rili, tipi kha tan in, khimi Ṭiau tivapi kha tan in khatlam ral ah lan suak thei dingin zuam rerotu khal mi an um lai ah, tidai fenmi hlo cihmi tla an um ti khan tuni tiang thuhla thei loin vaivuan hrih ih, a san cu nu le pa pawl khal in CNA kem tiang khal an rak hawl nain an hmu thei lo. Curuangah tuni tiang hiti khan a nung maw, a dam maw ti kha an hmuh thei lomi khal mi ziangmawzat an um rualrual in mi ralhrang pawl khal himi CNA in rili kempi rinlo zetin maw, kan nung hmaisa na hitawk ih rak ngaitu nan rak thei ko ding, malte kan run sim bet sal ding ih, kanmah CNF ralkap pawl le CNA ralkap pawl kha Hualngo ram lamzin sialnak an rak tuah hnu ah CNA ralkap mi ziangmawzat mawṭaw khat ṭhepṭhep in an rung. Cucu thlingthla duh ah si, rualremnak nei duh vekin an rung tikah rualremnak ngaingai kha neipi suak thei lo in ti. Kanmah lam cun rualremnak kan duh tuk e, welcome si. Rualremnak hawl in kan rak tuahmi kha anih khal in rualremnak um ding vekin kan rak hneh, kan hnenah rili kem ah an rung ih, cumi rili kem ah kanmah ralkap pawl thawn, CNA pawl thawn rualremnak an tuah, vok khal hun pek, vok khal thahsak in, rawl ṭha tein suangsak in, rawl tla an run pek. Cule hmun ah cun an ei duh lo, an thinlung sia dan cuti hmun ah an ei duh lo ih, cuti khan lungawi zet vekin le ṭongka mawi tein thlah awk in khati khan an thlah liam awk. Cumi a zin karlak ah an rawl pawl an ei thluh ih, cumi hnu ah rili kempi kha an rak kulh ih, cutin rili kempi kha rinlo paral in maw, in run nor ih, cutin rili kem kha tu CNF, CNO, CNF ralkap umnak, himnak bik rili kempi kha in run khangsak, in siatsuah, in run nor a si cu. Cumi ṭum ah mah le sahim duhnak ciar ah tlan suak in tu ralhrang kaih tangmi retmi pawl khal kha an tlan ve. Cuih an tlan vemi kha tu Saikhumphai ah an tlan suak. Saikhumphai an rak tlan suak ih cutin Saikhumphai an tlan hnu khalah CNA pawl in hitin an ti, a ti. CNA pawl in kanmah hnenah let kir uh, surrender uh, an sawm rero nain ralhrang pawl in an duh lo. A san cu CNA pawl an hnaṭuannak pawl tla an rak thei awk ko ding ti khin ruah ding tampi a um. Anmah CNA hnenah an rak kir duh lo ih, cule himi Assam Rifle hnenah maw, Assam Rifle India ralkap hnenah khan thu an cah. Thu an pek ih Assam ralkap pawl sawn in an rak kai. An rak kharkhawm ih tusun tuni tiang Assam ralkap kut sungah um in, cuitin himi tu ralhrang kut sungih an rak thleng kirnak san tla hi anmah CNA pawl ih report mi a si lo hmanah tu India cozah hnenah thuthang ngan dan vek a si le cu, India cozah hnen sawn ah kan Kawlram ralhrang pawl in ca run kuat kir ih cutin zaangfah dil in bomnak le cakuat in maw bomnak an run dil hnu ah cutin ralhrang pawl in helicopter thawn le anmah lam in an run kuat kirnak a si timi te kha kan rak thei ding a thupi ngai. Himi khi kanmah lam Falam kanmah Falam kan ti men ding maw, cutin kanmah lam media pawl in tampi an run ngan zo ih, cule anmah ṭongka rori in khal kan rak theimi a si. Himi khi ṭonglettu um, ṭonglettu lam in khal seh, cule khuatawk lam ih ti hmutu, thu theitu maw, himi kanmah Falam le khatlam kan rampi, Chin rampi thu theitu pawl khal in an rak rel suakmi rori a si tikah kanmah CNO, CNF lam in Kawl ralhrang pawl biak tahratin an kaih tangmi, an kai zomi Kawl ralhrang pawl, Falam camp ih an rak kaimi pawl an rak kuat kir sal ti ṭongsia le ṭong borhhlawh, mi zawmtainak le hi thuphan pernak ṭongka pawl hi kan zum lo ding a thupi ngaingai ti kha ka run au suak duhmi a si. Himi khatlam pawl ih thuphuah cop nganmi pawl kha kan rak siar sile kha kan lungfim lo ih kan siar huahho a sile kan nuhmaisak ka sim vekin ti kan atcil ngah pang le cu a poi zet ding so kha. Curuangah himi thu hi kan thei felfai ding le kan zum hnget ding a thupi ngaingai. Ziangahtile a mit ih hmutu pawl hnenin a hmun ih umtu pawl hnen ihsin ṭongka a si tikah, cule kanmah ralkap mi ziangmaw zat khal Mizoram ah tlan a si. Mah le sahim theinak bik ah tlan a si. A san cu kan tlan lo ahcun CNA pawl in rin lo pin in rak kulh ṭheh zo si, tlannak ding um lo cu. Mah le sahim duh ah cumi Ṭiau tivapi tan in an rak tlantu pawl khal tan suak thei loin, lan suak loin, tidai ih fen lomi khal kan rak tuar phah a si cu. Khatiang in so kha CNA pawl in kan parah hna a ṭuan. Cumi ralhrang pawl khal mah le sahimnak duh ih anmah in hnen ihsin a kaimi cu tla, a kaimi tla um ko. CNA pawl kut sungah kha tla tu maw hi CNA, hi kanmah CNA do dingah le Hualngo ram kap dingah an rak sawm, meithal an pek timi pawl tla kha a hlanah tampi thuphan ṭhehdarmi kan hmu ko ding. Cumi pawl tla kha thuphan a si. Anmah hnenah an kaimi kanmah ralkap khal a um, cule ralhrang kaihtarmi pawl khan an kai ngami um thotho. Cule tu mah le sahimnak ciar ih tlan suaktu, Saikhumphai tlan suaktu tu ralkap sung ihsin maw, SAC ralkap kaihtarmi, Falam camp ih kaihtarmi pawl khal mi an hnih thum 21 tiang kan rak theimi a si. Cumi a hlei tla seh, mal deuh tla seh thei, ti cia kha rel kha a thiang ciamco lo ruangah. Cumi lai kha, cumi pawl kha tu hi anmah India le kan Kawlram ralhrang pawl cozah thawn bia aw rem in, bia rem hnuah an run kuat kir awmi a si. Cumi kha CNO pawl in, CDF, CNDF in ralhrang pawl biak tahratin an kaihtarmi pawl an run kuat kir sal ti thuphan hrokhrawl pawl kha tuni ah himi, hinnak hitawk mi Chin Speed ihsin, Speed Video ihsin kan run dolet duhmi a si, kan run simfiang duh salmi a si. Cule pahnihnak ah ziangmi si tile ka rak sim duhmi cu pahnihnak ih thutlangpi kan rak hmu ko ding. CNA, CNF hi pa can ngaingai tlak a si maw timi hitawk ah kan fian cio dingah kan run sim duh bet. A san le vang cu himi mah le unau buai ah rualremnak tuah suak thei loin kanmah lehlam in do kit lettu tuni ah Chin rampi ah ziangtin so pa can ih kan rak ret thei ding tio. Ziangah pa can a tlak ding, ziangtin ah pa can in rinsan tlak an si thei ding. Kum 30, kum 70, ramhrang ramrian in hna ṭuan zotu le nunnak thap in hna kan ṭuan ih kan pek ih rilrawng tihal ṭamsawl tuar in hna kan ṭuan a ti awmi pa can thei lomi dinhmun dingin tuni ah mah le unau buainak ah lo le ramsung buainak tete ah thu felfai tuah suak thei lomi CNA, CNF pawl ziangtin so Chin rampi Chinland hi kan ta ti an au suak ngam. Tu CCN, CC pawl. Tui CC sungtel zaten, CNA, CNF kaihhruainak sungtel zaten kan Falam ramsung le Chin rampi sungah ziangtin ha pa can in an can theinak ding lamzin a um lo. A san cu tu himi nidang ah cu kan au suak lem lo nan tu himi thuphan le thuphan borhhlawh maw nan au suak tam tuk le himi hi ṭanpitu sponsor hi supporter pawl hi fanau tete pawl kan ti men ding, a fanau tete, an thlahmi media fa tete pawl, a fale tete pawl nan au ngam sap vai, nan pa nan rinsanmi CNA, CNF le CC nan ti reromi, nan rinsanmi, nan au khuang reromi pawl hi mah le ramsung, mah Chin rampi humhim duh fawn ih Chin rampi hi kan ta si ti au suak rero fawn si, mah le ramsung ah unau do awk, ro rero le unau hau awk kan ti men ding. Keimah le ka u kan hau awk ih ka pa in in tawlrel fel thei lo ih thuṭhen in ṭhensak thei lo ih in vuah hrem bet ih in thah bet a si ahcun zo ziangtin so pa ti kan rak rinsan thei ding ti aw. Cuvek ṭhiamṭhiam in tu mah le unau buainak ah Chinland pi kan ta a si, Chin ram hi CNA, CNF kaihhruainak in siseh ti nan au suak reromi hi ziangtin so midang in, hriamhrei kai dang pawl in pawlkom dangdang in ziangtin so pa can ah kan rak ret thei ding. A san um lo, pa can ih kan ret theinak ding san um lo. Tuni tiang rinsan a tlak lo vekin tuni tiang rinsan bet ding khal a um nawn lo. Cumi kha kanmah hi Falam mipi khal in seh kan thei ding a poimawh. Cule midang dang khal in seh anmah sungtel khal in thei hai seh. Mah unau buainak ah hi sin Rili kempi sungah an rung ih vok an thah ih rawl an hun ih rawl tla suncaw fun in an tlun ih ṭongka thlum ten, ṭongka mawi ten thlah awk in an thlah liam awk hnuah an rawl hmuahhmuah mam ei ek thlu in cumi hnuah Rili kempi kulh in in rak kap thattu maw, in cimit duhtu CNO, CNDF, Falam mipi nuai cimit duhtu pawl in tuni ah ziangtin so pa cun ih kan rekret theinak ding a san le vang um lo timi kha kan thei ding thupi ngaingai. Mah le unau buainak ah rualrem ding vekin an rung ih rualrem zet vet ding khi rualrem vekin maw thu kha a nuam an rel ih kanmah lam ih khal ngaithiamnak tampi rel in le kanmah CNO khal in a hlan ah CDF Hualngo pawl thawn rualremnak tampi lamzin sial rero in biakrem rero nan hi Hualngo puite hmangin ngasiau vekin maw cangcel an tar vekin an hmangmi tu Hualngo pawl hmangin maw kanmah le unau buai dingin in tuah sawn lam si cu. Rualrem dingin mah le unau hau aw lo dingin, buai lo dingin, to aw lo dingin thu felfai ṭhen cat sak thei lomi CNA, CNF in ziangtin so Chin ram ah pa can ih a can theinak ding a san le vang um lo timi te kha tuni ah kan run phuan suah duhnak a si. Ziangahtile tu hi Rili kem ih kan kaihmi, kan retmi, CNF ih kaihtangmi ralhrang pawl kuatkirtu hi CNO, CNF si ti vek thuphan anmah media tu hi upa pawl tla hi tu ka lai ka rak cuan man lo ruangah anmah upa pawl khal in tu hi an rinsanmi upa pawl khal an au suak ko ding so hi fan hawlnak ah maw mipi an bum let ding timi te kha kan ralring cia ding thupi ngaingai. Tu media dangdang an ṭhekdarh bet lai ding, an upa pawl khal in an au bet lai ding lo le thusuhnak ah maw, Zoom an totlangnak ah maw, fan hawlnak ah an hmang bet lai ding timi te kha ralring cia uh si timi te kha simfiang kan duh si. Ziangahtile himi anmah in an hnenah letkir dingah tla nasa zetin an sawm ko, sinan ralhrang pawl in an duh lo. CNA kaihhruainak tang ih um hnak cun nunnak himnak ah tiin Mizoram ah rilrawng tihal tuar sawn kha an rak um sawnmi si. Le himi Assam Rifle pawl kut sungah an um sawnmi si. Cule cozah pawl thawn biakrem awk in tuni ah mani sun lamah an rak kuatkirmi si timi te kha kan thei ding thupi ngaingai. CNO, CNF lam ih tawlrelmi ah zianghman a tel lo. Cule ralhrang pawl thawn biakremmi khat hman a um lo. Tuni ah kan domi cu ralhrang a si. Kan thahmi le kan nuai cimit duhmi cu uknak ṭha lo. Maw, uknak ṭha lo, a dik lo zong in hna ṭuan, ram sungah damiah ṭuan in hna ṭuanmi pawl, ram sungah mipi ei ektu, mi a thah cimittu pawl, cumi pawl si kan domi. A cumi pawl thawn ziangtin maw biakrem awk in tuni ah hna kan ṭuan ding. Khati phuh awk rero san tla si lo. Atu kanmah lam in sawn a puh sawn theimi cu nanmah hnen man in nan lem siat reromi an lem, nan lem thei lo hnuah Kawl ralhrang pawl hnen in nan kuatkir sawn si lo maw ti kan rel duh seh cu kan rel thei tuk si. Mah le mah kan si ruangah khati tiang thuphan a si theimi khal kha kan hum awk maw? A si theimi si ko na kan hum awk ih kan rel siat pai lo. Thil si theimi maw, thil a si komi ṭha tein kan rak rel sawnmi si. Cunah khatlam media pawl, CNA, CNF, CC kuttang pawl in media pawl ṭhendarhmi thuphan phuahcawmmi pawl kha mipi in thei hai uh, zum pang hlah uh, tu hnu ah, tu sun khal in siseh, thaitip sun khal in si maw, online media hmangin fan hawlnak ah tampi an thuphan an rak rel bet ko ding, an rel bet lai ding, an rel bet thei. Cungah fimkhur cia uh si, ralring cia uh si. Himi hi kanmah CNO, CNF in hnaṭuannak a tel lo, cule mah unau ah netabik ah maw, mah unau buainak ah thu felfai ṭhen cat thei lo ih rualremnak tuah suak thei lomi CNA, CNF, CC hruaitu upa pawl rinsan a tlak lo, pa can ih can a tlak lo timi te kha mipi in thei hai uh, kan thei tlang ding a thupi ngaingai. Cuvek ih can thei bang sehla, pa can ih rinsan tlak in nung thei bang sehla, rinsan tlak bang hai sehla, tu mah le unau buainak ah rualremnak in tuahsak ding si. Anmah sawn lam in in cimit duh lo dingpi, in kap duh lo dingpi, anmah sin CC sungtelmi ralkap ziangmaw zat in maw Rili kempi in rak nawr ih, in nawr ih, in khangsak ih, mipi khal an kai ih, hrem ih an thah. Cucu kanmah lam in vok kan thah ih, rawl kan hun bet. Ṭha ten, ṭongka mawi ten, ṭongka thlum ten, rualremnak duh ten, kan biakrem hnuah khati sawn in Satan thluak hmang in maw, khi hrokhrawl, Satan thluak hmang rori in khati hrokhrawl in dunglam sawn in in run kap let sawn a si cu. Cuvek minung hruaitu cu ziangtin so pa can ih kan can theinak ding? Cuvek hrokhrawl le duham hamṭam minung ziangtin so pa can ih kan can thei, pa can a tlak lo timi te kha tu Pahnihnak ih kan tarmi kha kan run simfiang duhsalnak a si. Pansan tlak bang sehla cu, hi kanmah unau buainak ah in hruai kir thei ding si, remnak in tuahsak thei ding si. Remnak in tuahsak thei lo lawng si tu himi ralhrang pawl, kaitangmi pawl tla CNA lam in rak, kanmah CNO, CNF lam in rak puh let kir rero tikah hivek hruaitu pawl kom kut sungah zo si rinsan tlak in, zo in maw rinsan tlak in Chin rampi ah a tundin thei ding in an ruahsan ban ding, ruahsan theinak lamzin khal a um lo. Tuni tiang kan ruahsanmi khalah tel hlah hai seh. Simcia le aucia zo bangtuk in Falam hrangah ṭhathnemnak kan hmu lomi le kan ton dah lomi pawl kom cu ziang so tuni ah rinsan tlak in kan rak hmu bet ding, rinsan a tlak lo timi te kha tuni ah CNA, CNF pawl pacan a tlak ngaingai lo, unau buainak khalah remrel thei loin a ṭhatnak thu ah fehpi thei loin nuai cimit duhtu maw hriamhrei hmangin Chin rampi in uk duhtu pawl pacan ih kan can thei lo. CNO, CNF lam in ralhrang pawl biak tahratin tin kan kaitangmi pawl kan rak kuat kir lo timi te kha tuni ah kan sim phuang duhmi a si. Mi te kha vun sim kan rak duhmi a si. In thlirtu nan zapi parah kan lungawi, a thlir lai deuhdeuh ding pawl par kha ka lungawi. Thenak thu than thazaang pek in kan ṭang hivekin thudik thuhmaan ah kan ṭangkhawm cio pei timi te kha netibik ah simnot ka duhmi a si, ka lungawi. Nan zaten sun ṭha zan ṭha uh law.